Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, командный Кубок мира күрэхтэһиитин кыайыылааҕа, түөрт төгүл аан дойду ветераннарга дуобакка күрэхтэһиитин призера, Европа чемпионатын призера, аан дойдутааҕы кылаастаах арбитр, ФМЖД Международнай дуобат федерациятын маастара уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина. Бүгүн дьэ бу кинигэтэ сүрэхтэниитэ буолла. Дьэрэ, аан маҥнайгы дьэ бу спорка үктэниигэр ханнык көрүнэ таһаалаабыккыны баҕар дуобат буолбатах буоллаҕына. Ол адьас кыра сылдьан эһэм Романов Киргиэлэй Сүөдэрэбис диэн уонна ийэм Евгей чэ түөрт саастаахпыттан дуомакка үөрэппиттэрэ. Өссө дуомат диэн суох этэ, туворекка сирэйигэр чоҕунан уруһуйдаан, талаҕынан фигура оҥорон икки ирээтинэн дуоматтыы үөрэппиттэрэ. Онтон бастакы көрүҥүм дуомат буолар. Ньуу кылааска киирэн сэттэ кылаас, сэттэ аастаахпар, сэттэ сыллаахха Мэлдьэхси сэттэ кылаастаах оскуолатын үөрэнэ киирбитим. Онно кэлэрбэр дуоматы уонна саахыматы олох үчүгэйдик оонньуур этим. Улахан дьоннор оонньоон олох тулуппат этим. Онтон саҕаламмыта уонна оскуола үөрэнэ сылларбыттан араас көрүҥнэринэн барытынан дьарыктана сылдьыбытым. Онтон армияҕа сылдьан күүскэ дьарыктаммыт манна уох көрүҥнэринэн. Уопсайынан, мин күрэхтэспит спордум көрүҥэ 21 араас спорт көрүҥэр күрэхтэстим. Онтон чэ иккитигэр үһүгэр үрдүмиэс уонна барытыгар син миэстэлэһэн бастаан Мэҥэ Хаҥаласка холобура 10 спорт көрүҥэр чемпионмун. Онтон бэйэм бу төрдүһүн физкультура учууталынан үлэлээбитим. Үйэм быраһын тухары күрэхтэһэ дьабын. 55 сыллаахтан күн бүгүнүгэр дылы улахан спортан тэйэ наар күрэхтэһэ дьабын. Хаамайтан улахан ситиһиим тыһыынча бу 2018 сыллаахха аан дойду чемпионатын тиэмин икки мэтээллээх кэлбитим. Классикаҕа үһүс миэстэ уонна Чыпчылҕан түргэн оонньууга иккис миэстэ буолан кээттим. Онтон өстө да барыахтаатым, ону бу абааһы ыарыыта кэлэн онтон атахтанан бу тохтоо сылдьабын. Оттон судьуйалааһыммар 2019 сыллаахха дьахталларга аан дойду чемпионатын судьуйалаатым. Эмиэ бу ыарыы туран онтон тохтообутум. Былырыын Эстонияҕа ыыра сылдьыбыттара, от иһин ортотугар онно оттуур мастыыр буоламмын аккаастаан барбатаҕым. Ону бастаан ааспын дылы ол аан дойду түһүлгэтигэр билиҥҥи судьуйастыба даҕаны ол оонньуур банданы ыҥыраллар. Онон ол ыҥырыылар диэн буолбатах. Онно оонньуур быраабыл ыахха наада аан чемпионатыгар. Онон бу этэҥҥэ буоллаҕына баҕар биирдэ баран оонньуом буоллаҕа дии. Аан дойдута категориялаах судьуйа арбитр диэн ааты хаһан ханна иҥэрбиттэрэ? Ити 1996 сыллаахха Африкаҕа Коди Ивуар диэҥҥэ аан дойду дуобакка федерациятын ассамблеятын иҥэрэн тураллар. Дьиҥинэн туох ити кэмҥэ Азия биир да судаарыстыбатын итинник үрдүк ааттаах судьуйа суоҕа уонна ити 2006 сыллаахха дылы Азия континенын үрдүгэр Уралтан бэттэх мин соҕотох международнай арбитр этим дуомакка. Онтон дьэ арыый кэнники барбыттара. Дьиҥинэн оттон иһин баҕар эрдэ 1990 сыллар саҥаларыгар ыҥырыахтарын сөбүтэ буолан кэккэ араас биричиинэлэр бааллар. Мин үйэбэр аһаабаппын, бэрик диэҥҥэ кыһаллыбаппын, иннибинэн көрө иннибинэ сылдьабын. Оннук. Онон бу билигин аан дойду туох Саха сиригэр Иннокентий Михайлович Андросов кэмнин кэнниттэн иккис международный арбитр буолбута уонна Азаров Александр Гаврильевич саҕалаттан бастакы гроссмейстер эмиэ оннук званиелаах. Уонна итиннэ чугуһур билигин аан дойду категориялаах судьуйа буоларгын өссө икки званиелааһыахха наада. ПМЖД иһинэн онно эмиэ араарар буолбуттар. Онон биһиэхэ билигин икки оннук званиелаах судьуйа баар. Онтон дьэ бу дуобата таһынан дьэ уонна араас коллекционер быһыытынан эмиэ дьон сүрдээх билэр. Дьэ итини аан маҥнайгыттан дьэ хаһан саҕалаабыккыный? Ити коллекционер дьэ ийэбиттэн кэлбит. Ийэм олох эдэрдээҕиттэн араас иһити-хомуоһу туттар малы-салы оннооҕор 1928 сыллаахха Америкаҕа буолбут Олимпийскай оонньуу, сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулары. Советскай Союз протестан улахан плакат таһаарбыт этэ. Ол плакатын дьэ ийэм хантан булбутун билбэтим. Билигин тон куоракка Эллэй Боотурга Кочим спортивный музейыгар ол турар. Уластык ылбыттара. Онон туох Новгорода алпаабыттан икки плакат бар, культурная революция саҕанааҕы. Олору саҥа олоҕу эргэ олоххо тэҥнээн хотону дьиэттэн араары диэн, онно холобур республиканскай краеведческай музейга олор суохтар эбит. Онон онтон ийэм ол экспонаттара мэлдьэхси орто оскуолаттан билин экспонат буолан тураллар, үксүн онно биэрбитэ. Уонна Кудай Бахсылар, бу Майатааҕы музей, Ярославскай музейа, Суотту музейа эмиэ кыра-кыра биирдии иккилии экземпляр эмиэ ылан тураллар. Оннук да хороҕо билин бэйэбитигэр барар. Мин коллекцияны сэттэ сааспыттан саҕалаабытым. Туол биһи саҕана улахан киһи мунньара суох эрээри гынан баран мин кус тумсун саҕалаабытым. Сэттэ сааспыттан уонна кэмпиэт суута, чэй, урут чиэппэрдээх чэй диэн баар, ону мунньар этим. Ото ол куһум хааһым кэнниттэн билигин аҕай икки үс эрэ хаалла. Били дэби көйүү сиэн хайаан дэби туртайан хаалбыттар эбит. Ону обработкалаан мунньуохха баар эбит буолуо. Онтон ким кэнникиттэн саха эригэр арааһа суох коллекционербын быһылаах элбэҕи мунньарынан. Биирдэ көрүҥэр сүрдээх элбэх баар. Олору миэнэ ахсаана хаама элбэх кэмбиэр, ойуута уонна кэмбиэр почта кэлин. 10 тыһыынчаттан таһаардым. Аны хаама сыаналаам диэн аан дойду араас таһымнаах күрэхтэһиилэрин ылбыт мэтээллэрэ, спортсменнар мэтээлэ. Тэ кыһыл да көмүс баар, үрүҥ да көмүс баар, бронза да баар. Тэ кэмпилиэгинэн булан айас уустук аҕыйах кэмпилиэк баар. Онон бу Хойуска эмиэ биир сэдэх Уралтан бүтэ Хойус кэнигэр урукку төрүтүгэр биир сэдэх коллекциянан биллэр. Туона 16-7 көрүҥ араас көрүҥү мунньабын. Уонна анда сон мунньунан диэн буолбатах да коллекция диэн биллэн турар биһиги олорон ааспыт олохпут историята, культурата буоллаҕа дии. Духовнай баайбыт буоллаҕа. Ол иһин дьэ мин Саха сирин үгүс оройуонунан кэрийэ сылдьаммын көрдөрдүм. Коллекционертан уратытым диэн онно сытар. Коллекционер мээнэ ол көрдөрбөтө сүтэн хаалар, да биирдиилээн биир эмэ сүтэр, ону хайдах эмиэхпиний. Онон уонна улахан мероприятиеҕа республика да киэнэ буоллун, ханнык оройуоннарга да буоллун, нэһилиэктэргэ да буоллун ыҥырдахтарына, эрдэ ыҥырдахтарына былааннааммын бараммын ол коллекциябын көрдөрөбүн. Онтон дьэ күрэхтэһиилэргэ дьэ арбитр быһыытынан хаамай дьэ ханнык эрэ күрэхтэһиилэри кимнээх эрэ маастарын дуу өйдөөн хаалбыккыный ханныгы? Оттон аан бастаан син дьиҥинэн Союзка олох эдэрбэн таһаарбыттара. 25-тээхпэр, алталаахпар ону улахан Абрам Иосифович Виндерман диэн баара Союз Дуомакка Федерациятын классификационнай комиссиятын бэрэссэдээтэлэ. Ол киһи таба көрөн таһааран, онтон Союзка Советскай Союз 11 чемпионатын судьялаабытым, онтон түөрдүгэр главный судьяна. Уонна уонча сыл бу Союз Федерациятын классификационнай комиссиятын чилиэнэ быһыытынан сылдьыбытым. Онон тэми улахан чиэс бочуот буоллаҕа дии. Уонна аан дойдуга 1987 сыллаахтан саҕалаан судьуйалыыбын. Европа чемпионатын кытта ыҥыра судьуйалаталлар. Уонна саамай улаханым диэн туоха 2004 сыллаахха Георгиев уонна Чижов диэн икки буорас чулуу дуоматчыттар маастарыгар главнай судьуйалаабыта. Ити олох саҥа систиэмэнэн барбыт күрэхтэһии. Уонна ити ити судьуйалааһын түмүгүнэн диэн буолуо да эрдэтээҕи судьуйалаабыт түмүктэрбинэн аан дойду дуомакка федерациятын оччотооҕу президенэ Капкабряс бу дуомат аан дойду федерациятын саамай чулуу судьуйата арбитра диэн знак туттарбыта. Онон саамай муҥутуур улахан чыпчаалым 2008 сыллаахха Пекиҥҥэ сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар барбыттара. Ол кэнниттэн тута өй алта көрүҥэр, спортнай алта көрүҥэр Интеллиада ыытыллыбыта бастакы. Онно главнай судья бастакы холбуйааччынан судьялаабытым. Онтон сорох туохтарга бу Россияттан элбэх киһи судьялаабыт курдук каналла Россияттан соҕус соҕотох судьуйатым. Уонна ол главнай судья бастакы холбуйааччытынан. Ол биллэн турар улахан билинии элбэх үлэттэн сыраттан кэллэҕэ дии. Онно коньян аттанан ол онно судьялааппын киэн туттабын. Дьэ ону ол бу кыракыйларын дьэ барыта тэтэрээти тугу барыта хорунан илдьэ сылдьар диэн кэпсииллэр. Дьэ үйэм тухары суруйабын сөбүлүүбүн. Оттон мин саныахпар ити историябыт сүтэн-оһон хаалыа диэммин күрэхтэспит күрэхтэһиилэрбин барыта суруйа сылдьабын. Команда диэн, личнэй диэн, чемпионаты туох кэннэрэ диэн. Оны бэйэм саха эригэр бары көрүҥүн барытын сылдьыллыбын. Тааскай финалы, көҥүл тустууга, даже биирдэ урожай күрэхтэһиитэ Майаҕа буолбукка боксаҕа кытта судьуйаланан быттаахпын. Ото хайыһар, легкая атлетика, бутуо многоборьета туох да аата ахсаана суох элбэх судьуйаларгыттан ыҥыраллар судьуйалаан иһэбин. Уонна то таах судьуйа диэн буолбакка, главный судьуйа, главный судьуйа солбуйааччыта уонна үксүн главный секретарь диэн. Онутун элбэхтэ ааҕыахха билиэххэ, быраабылатын билиэххэ наада. Уонна күрэхтэһии условиятын тугун барытын үчүгэйдик эҥкилэ суох билиэххин наада. Чэ үчүгэйдик үчүгэй. Күрэхтэһиин вообще спортсмен көрдөрүүтэ үрдүк көрдөрүүтэ кудьуоттан тутулуктаах. Кудьуо табатын көрөдүк киэнит кудьуола. Кимиэхэ да ыйдыбакка. Мин үйэм тохтор оннук кудьуолатыыбын. Оччоҕуна үчүгэйдик күрэхтэһэтин аһыллан хайа да көрүҥ буолла. Аһыллан күрэхтэ уонна муҥутуур үчүгэй бүтүннүү тиийэр. Дьэ уонна бу хаама дьэ бүгүҥҥү күн дьону мунньубут түгэнэ диэн бу кинигэ таҕыста бу кинигэ туһунан эмиэ сырдата түһэрэ. Оттон бу кинигэ ити кыра кыыһым Элдьэхчи орто оскуолатын дириэктэрдиир Лариса Дмитриевна Сыромятникова уонна бу табаарыһым республика биллэр улахан спортсмен, суруналыыс, эмиэ элбэх араас литератураны научнай да хабааннаах литература суруйбут Афанасий Илларионов диэн баар. Саха сирэ бүтүннүү билэр бу уһун дистанцияҕа республика элбэх тыллаах рекордсмена, чемпиона, хайыһарга республика эмиэ элбэхтэ чемпионнаан турар. Вот дьэ ити икки хомуйаннар бу кинигэни күн сирин көрдөрдүлэр. Онон мин Туох диэхпиний, оттон балай да үчүгэй кинигэ таҕыста уонна балай да улахан дьон ахтыылара бааллар, табаарыстарым киэннэрэ бааллар, аймахтарым киэнэ бааллар, улахан спортсменнар киэннэрэ бааллар. Ити билигин Виктор Петровичтан улахан учуонай, урут спорт министрин үлэлии сылдьыбыт киһи анаан-минээн телефоннаан эҕэрдэлээтэ уонна бу кинигэ туһунан наһаа үчүгэй туох бэйэтин ахтыытын суруйбут этэ. Уонна бу улуус даҕаны республика салайар спортивнай салайар кимтэҕэ бу кинигэ суолтатын туһунан бэйэтэ эмиэ миниэнэтин эппит, иҥнээбит. Онон бу кинигэ күн сирин көрбүтүттэн туох буола биһи мин олорон кэлбит олоҕум уонна спорка бу олохпун анаабыт тугум бүтүннүү манныттан үксэ сырдатылла турар. Интэриэһинэйэ диэн бу мин 5-6 сыллаахтан успуорка күрэхтэһии күрэхтэспит көрүҥнэрим тыыс да барыта үс үс иһэн киирбит эрэ. Көрүҥнэрим барыта хорулла сылдьаллар. Результата саамакка, дуомакка, теннискэ, хайыһарга туох баар барыта ааҕааччы көрөн тэри интэриэһиргии дии саныыбын дии. Оннук хаманна киирбэтэх сүүрбэччэ отучча күрэхтэһиим суох буолла. Оттон 5-6 сыллаахтан ынырыктар элбэх сылаастаах дии. Ону то бэйэтим бэйэм суруйаммын чөкөтөн иһэбин. Олох кыра да улахан күрэхтэһии суолталаах суолтата суох диэн суох барытын суруйан холоо оскуолаҕа үлэлээбит түөрт да сыл физкультура үлэлээбит документация тыыс да барыта баар. Мин онно дьок ол оҕолорум любой ханнык көрүҥҥэ туох результаты хайдах кыттыбыттар тугу гыммыттар тыыс да барыта суруйан чөкөтө сылдьабын. Уонна республикаҕа аан дойду худьуолаабыт көрүҥнэрбин барытын копиялаан эмиэ чөкөтө сылдьабын. Онон мин баайым, мин дуолум, мин инники тугум ол дьэ бүтүннүү архив. Архив буоллаа дии. Онуттан мин туох диэн өйдүүрүннээхпин. Киһи үлэлээн кэлбитин тугу эрэ билэтин иһиэхтээх. Сыллар дьүннэр ааһан иһэллэр, умнан кэбиһиэххин сөп, барыта сүтэн хаалыан сөп. Дьон ситиспит ситиһиитэ, дьон көлөһүн тохпут туга түмүктэрэ буоллаҕа дии. Ол иһин эрдэттэн мин оҕо эрдэхпиттэн дьонум оннук такайаннар, харыстанньан буоламмын, барытын суруйан, чөкөтөн оннук илдьэ сылдьабын билигин. Онон дьиэм бүтүнү кумааҕы. Барыта үксэттэн илиинэ хоруллубут тохуотааҕын. Кыыс барыта илиинэ. Билиҥҥи үйэ буолан туора сайт курдук туора арыйан баран онно дьэ аан дойду барыта интэриэһи дьон бааллар буолуо олор эмиэ баа көрөллөрүн курдук баар электроннай варианынан интернеккэ эмиэ баҕар таһаарыаххына бүтэ эдэр дьоннор көмөлөрүнэн иһин. Георгий Михайлович Артемьев үлэлиир кэмигэр ити итини идея биэрдэ уонна холобур халгы үлэлээбитэ араас олоххо киллэртириэ эбитэ буолуо. Кэллиэксийэбин тыыста барытын эмиэ итинник эн эппитин курдук киллэртэрэ. Ити документацияны барытын эмиэ туохха киллэртэрэн барытын чөкөтөн оннук үлэлиэхпит диэн былааннаах. Миин ыҥыран специально Ол бэйэтин кэбиниэтин кыран кэпсэтэн былаанын инники кэлин эппитэ, мин үөрбүтүм эрэ. Онон хомойуох салгыы үлэлиир кыах биэрбэтэхтэрэ, баран хаалбыт оннук ол. Инньэ ол документациям кыыс табыта бэйэбэр сылдьар. Оттон наадалаах дьоннор кэмэ кэллэҕинэ улахсан ылан көрөллөр, усталлар. Дьэ талааннаах киһи барыта талааннаах киһилэр дьону ырыаһы быһыытынан эмиэ биллэр эбиккин дьарааһыны бу эстафета культура сибэһитэрин ырыалаан 65 сыл ыытыллыбыты 60 барыта кыттыбыт дьэн уонна да барытыгар инники лауреат буолбут айан этэллэр дьэ ырыаһы быһыытынан дьэ хаһааҥҥыттан эмиэ үлүһүйбүккүнүй? Оскуола сылдьардахпына миин оскуола диэн соҕус соҕотохтуу. Сэттэ да кылаастаах оскуола, орто да оскуолаҕа кылааһынан кылаастар кытта художественнай көрүүгэ күрэх буолар. Онно миин олох кытыннарбатан бараҥҥын сынньан дииллэр. Оттон мин онно эмиэ табаарыстарбын кытта ыллаһыахпын, туох эмэ кыратык киэргэммитэ буолуохпун наһаа баҕарар этим. Онон тоҕо оннугун бэйэм билбэппин, билигин толкуйдуубун. Арааһа наһаа үрдүк туоҥҥа ыллыыбын быһыылаах, дьонтон уһулуччу хаһытыы дьэр буолуо. Ол иһин ол сынньатан эрдэхтэрэ буолуо. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын культура сиэринэн кыттамматым. Бастаантан үлэлии сылдьан оҕус миинэн, ат миинэн сылдьаммын наар ыллыыбын, наһаа сөбүлүүбүн. Онно көмө культура сиэринэн кыттан баатым, дьон кыттаммын ол 60 сыл культура сиэринэн кытынным. Ото бары көрүҥ барытын кыттар. Уонна то культура диэн манна 60 сыллар ортолорун диэки Алексей Леонтьевич Попов диэн баара. Биллэр артыыс. Бу саха Мэҥэ Хаҥаласка народнай театр айбыт киһи. Ол миигин икки сыл артыыс гына сылдьыбыта. Онтон мин ол Тиэлигэ үлэлии бараммын онтон ол театрбыттан тохтоотом. Оннуттан культура сэбэтин дэ биирдэ сөкөтөппүтүм буолла. Чаанмаҕа сылдьыбытым. Уонна холобур күрэхтэһиигэ туохханда бараммын суох ханна уонна наар кыттабын. Суох ханна кытта кыттабын. Туора оҥоһуунан туора уһуйдуур этим, ону маны оҥорор этим. Улахан художник буол. Онно бэйэм оннук иитиллээхпин быһыылаах. Туоха кэрэҕэ үчүгэйгэ хатаабатарбын даҕаны кытта сылдьабын. Холобуруттан уруһуйдуурга диэн бу мин эскизпинэн уон Сахарын тиэмэтигэр значок бэчээттэммитэ. Уонна түөрт комплект мэтээн оҥоһуллубута. Онон иһин туора баар буолан онно ол эн уруһуйдаан ылбаттар, онно эмиэ конкурс, онно эмиэ жюри, комиссия быһааран дьэ бу бу үлэ үчүгэй диэн ыланнар дьэ ол сакаастаан оҥоттороллор буоллаҕа. Дьэ оннук. Онон олоххо активнай позиция наада. Олоххо туох барытыгар төһө хатыыргына, кыайаргына Ини дьоҥҥо күүс-көмө буолан, өйөбүл буолан, үөһэттэрэҥҥин, сүбэлэттэрэҥҥин, ини бэйэтин байытынар туттан киһи ол иһин баай ис хоһоонноох киһи олох олорор диэн оннук дьоннор баай ис хоһоонноох олох олороллор диэн мин сыаналыыбын. Дмитрий Васильевич мин эйигин 2016 бу Дьокуускай куоракка дьиэ Азии күрэхтэһиитигэр судьялары училище Олимпийскай резерв үтүөрбүттэр онно онно сытаннар мин дьэ бу байк Ыныры элбэх киэҥ билиилээх, ыныры элбэх оннутан үчүгэй кэпсээнньит быһыытынан истибитим уонна өйдөөн билигин даҕанытан инники олоххо ситиһиини өссө даҕаны араас таһымнаах куратыйларга сылдьалыыр оннуттан Саха сирин дьонун, Мэҥэ Хаҥалас дьонун үөрдэ көтүтэ сырыт диэммин барҕа санаабын этэбин. Махтал.